Ingdeng pho kechok Karbi Rong Asar Ameipi KRAA ningkan isek ameipi kapaman. KAAC Forest Department along ahok he appointment alo kipi-et atum an aphan ta voreng anghoi choklem long-et nangji pusi kachiningri pon. Rongteke Hemari Ronghang arong along Amrit Sarovar Project long-e EM Richard Tokbi arideng pen kesom pon. Padong Langhonjar Senar arong along ingdeng throksi Singnar Pator Chingthur Amei ningkan isek ameipi mesen pen kapachun pon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Khei pangtang nangji aphan rong asar atum arpu thepik pu pen pini niphai 11 There achiklo Chokihola English LP School pathu aklam Vophong Teron arong along ningkan isek ameipi rong asar ameipi kejutsi arni kedeng ponthu. Labangso along aluhi sarpo kachopha pon KAAC EM Amarsing Tisso, Nilip MAC Pobitro Rongpi atum chetongdun. Karbi Rong Asar Amei amahang kapathek lake 2016 aningkan, penang an ke ningkan throksi an plengpo apotlo. Bonta ningkan hini lake COVID-19 pen ajok penang an ke ningkan pho an plengtanglo. Bangso amei along Karbi Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi, li chingrum lonang khei jutang lapen longri apharman pu alamthe pi-en ponlo. Penang an ingdeng pho an Karbi Rong Asar Ameipi nangchoktanglo. Niphai 10 pen niphai 11 There achiklo nini apharman an aphan paman ponlo. All Karbi Anglong rong asar atum setame nangchetongdunsi ardi nangchipidun. Kadokave bang 300 sose armu chingrum ponlo. Lapen labangso rong asar ameipi kecheng pen non kejut an setame mesen pen Karbi Rong Asar Ameipi pachun pon. Dak Chokihola havar ingdeng pho Karbi Rong Asar Amei lapen Basapi Amei atum. Di rong asar to dak le Basapi ta do. Ekdom mane hem isi thurjok thurjoksi lapen ke labangso asong kele ningkan throksi vet lang. Lapen lason la conference akethe kepike ningkan pho la, lasi la ningkan throksi angbong si ame, ningkan throksi asong bihek bilang mati di ningkan kata ekdom lengpon. Lasi latum abobisot abang kepik. Lapen nelitum kaita Karbi Anglong Autonomous Council pen kejongpon lapen kemathapon abang Karbi Rong Asar along nelitum asai kama mo neli meeting along si neli lapen alanglitum adima Karbi traditional asar divet, traditional asar divet, Karbi Anglong Autonomous Council pen pele damdelang pusi, lasi hokta siang bong pen la pele damdepo, lapen alanglitum ma workshop do nai. Lasi senior advocate lapen officer atum la prapjin pen workshop nangpajir nangji lata latum kejongpon ateng pensi dengpon-ikpo lapen rong asar atum memorandum nangpidun, labangso memorandum lapu-anlo non Meghalaya ason longle patta sorkari gaonbura atum pen rong asar atum pensi kelong nangji pusi la nangjongdun. Lasi labangso alo apinpur alo nelitum achiklo jonvangsi Karbi Anglong Autonomous Council EC meeting itu labangso non nangkeleji EC meeting along labangso EC memorandum pon pen labangso alam ta chingvaipon-ikpo. Phone throksi, ningkan throksi an plenglo. Lasi la Karbi Rong Asar an kachingrum, lapen ilitum ahamphang aphan ko-an ale nangli thekdam long? Lake itum Karbi Anglong alongle phelang ta raipo, lapen Karbi akhei atum apindeng sumpot pen tengong nim rokong kadokave setame la raiponpo pusi neke ning theponthip. Lapen ke asongtin setame lake isivet ke dodelo, non Karbi Rong Asar Amei ta do, Karbi Anglong Rong Asar Amei ta do, latum ta hini bhag do he. Ta ilitum lake non pen ke cheng kalilo ke. Ilitum la Autonomous State Andolon pusitame ASDC lapen CASCOM pu ta dolo, table office la. Pupu atum setame Karbi akhei aphan, akimi aphan kepachingthurji aphansi klemponlo mati. Non dhormo along setame nanglelang oi. Hallelujah pulote Catholic pen Protestant do. Kalang ma kali. Chorkli chophajo along ta hem hem arnam pulo Chektiri pen Tuluhi do. Di. Lapen ke Allahu Akbar pulo lata Shia Sunni do. Lapen Buddhist atum sa Buddham Saranam Gacchami pulo ne Hinayana Mahayana do. Kalang ma. Ta Buddhist ta jutkoklo ma. Te Christian atum ta jutkoklo ma. Dei, mate chorkre chorphai atum ta jutkok ma jutji mati alam. Lasonsi latum abhobisot abangke thepik lapen ilitum kadokave Karbi arat atum an ke la rong asar amei aphan jasemet pet ke pangtang nangpo labangke Karbi achethe abong, Karbi achethe abong lo. Rong asar atum jongsi ingtangponlo pulo tangte, rong jongsi meponsenlo pulo tangte ladak pen mesen mesen osomar nangklangpo, mesen mesen a politician sitame nangklangpo, mesen mesen a officer, engineer, IAS, IPS kadokave ta nangklangpo lasi. Rong asar ingdeng pho kechok Karbi Rong Asar ningkan isi ameipi 25 nong ladak Nilip constituency along Vophong Teron arong Chokihola English LP School alongsi kedamtang tarik 10 arni tili porphai kethom pen pangcheng ponsi tarik 11 pini an nelitum Karbi Rong Asar ningkan isi ameipi chun pemelo lapen Karbi Anglong angkangpi along kedo ongdung arong asar lapen Chinthong asar, Riso Basa lapen Rong Abasapi lapen Mekar Mithur an tame ahirjume nangpidunsi lapen methang ador sopik apor chipisi labangso amei aphan kepachun pemeji aphan vanglo lapen ladak alon dopik pusi nelitum chetheklonglo lapen ongdung armu chetongsi bang suri kethom susi chot armu pini rat ameipi ahut chetongsi lapen nelitum kechophapon man pen kedo Karbi Anglong Autonomous Council in charge EM Land and Revenue akehai Amar Sing Tisso alangli tame nangchetonglo lapen alangli pen klemrapet aluhi sarpo the Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding on tame labangso Karbi Rong Asar amei aphan kachinghon pen vanglo lapen mesen mesen alam nangkethan tekang apot alanglitum aphan tame nelitum reception committee hoi pen kero pejir ponlo lapen Karbi Anglong angkangpi pen heloving heloving pen kevang atum aphan tame non labangso apor ahut nelitum reception committee hoi pen kero pejir ponlo alanglitum Karbi Rong Asar amei aphan kachinghon lapen khei aphan kachinghon lapen Karbi Rong Asar ansose pangtang nangpo apharman alanglitum ador sopik apor chipisi labangso amei along kevang apotsi nelitum kero tame labangso achetai pen pejir dunlo lapen moning sitame aningkan kaprek sitame labangso Karbi Rong Asar amei dothubomjilang lapen ansose aphrang anatthu kedamthu thekji aphan nelitum hako kovang chohangthulo Karbi Anglong kedo-an. KAAC along Forest Department along inut banghini atum Karbi arat kedukdet atum aphan voreng anghoi nangpipo pu pen inut along tangka lakh 5 lakh 6 cho-en ponlo. Lapen kedukdet arat atum ta voreng anghoi choklemdun longji bon pu pen longle phelang chejorlo. Lapen bang along tangka choramdun pen pidundetlo. Bonta labangso atangka pidundet pen aphi ahok he appointment alo kipi rong ajok nahok forest asai hem along ta voreng anghoi choklem idun longledetlo. Labangso aputhak pen Chief Conservator of Forest along anta kachiningri alo pajirdamlo. Lapen There niphai 10 arni tangka kechopidunvek abangphu atum pen Diphu Club asai hem along chingki chingvai amei ingni ponthu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Forest Department along voreng aphan prapjin pen satlang ke-en ponji aphan pangdak ponpo. Lasi tangka kepidunvek atum anta laso asatlang along kepidun-etji aphan kapachini apot ta tangka kepidunvek atum pen kachoro pajir pon. Lapen kedukdet arat atum aphan tangka kepidunvek atum an aphan voreng anghoi kepi pon-etji aphan kachiningri ponthu. Men aputhak labangso alam along kehai CEM kehai pusitame alangli ardi en pon pen alanglitum chingvai ponlo. Labangso kachingvai along alanglitum legalize kori nangji, nelitum post bang create po, post create pen la kadokave tame interview chipidun rep nangji. Labang la ningjedet pen ako special consideration ta alanglitum pido ponji pu alam aputhak along nelitum ta isi ning kethe do ponlo, ning thelo. Ning the pen pusitame ajahak atum ning kethe the atum ta dokok. Labangso kethe, kachethe the dokok alamthe abang lahenlo. Illegal appointment jitu alanglitum kam cheklem longle appointment che-otkrai kedo atum an abangke nonpu an sitame alanglitum abangke tangka kipi pensi labangso appointment kelong. Appointment longlok pusitame alanglitum akam cheklem pon longle. Lasi latum aphan abangke la special consideration pu alangli ningje ponlo. Labangso along alanglitum aphan abangke appoint, ki ko, sorry, ajat pen noi sitame alanglitum aphan ke akam pacheklem pon longvek nangji pusi nelitum ahin pen ke choningrilo, akehai CM akehai aphan pusitame alangli interview jongsi pipon, interview papipon pusitame alanglitum aphan abangke special consideration means alanglitum ke tangka pensi labangso appointment kachi-or apot, lasi alanglitum aphan abang akam pacheklem ponvek nangji, pacheklem pon longvek nangji pusi nelitum ahin pen choningri padolo. An a media aphanta kardom pajir-iklo lapen KARSA asong ta nelitum aphan nangkeklem pi nangkedampi thek apot neli kardom pajir-iklo. Lapen CM sir abang pangdak-iklo arnisi along. Laso alam abang ke interview en-ikji pu alam-iklo. Sitame nelitum la do-an la fake appointment la nangkepitang atum aphan do-an aphan abangke nangpachoklem-ik longvek nangji pu alamlo neli kipuji abangke. Lapen ke la kisuman atum non klembom atum aphanta than pon-ik lap pensi ako interview hang-ikji pulo. Tame nelitum abangke halatum aphan ke than-ik ponnoi pu alam ke nelitum abangke laso alam abangke klardak pen ke pupe. Tame bang interview enji pulote halatum aphanta pasung nangne, pasiksak nangne, athema keklemtang atum-iklo. La nelitum aphan abang ta, la do-an aphan ke nangpi-ik lap nangpo, anke halatum aphan-ik talo. Lapen neli laso alam apot abangke CM sir aphanta choro-iklo. Nelitum aphan komantu pen ne arni do-ong ko pen kachiningri laso aseng angtong nangkarjudun thek, nangkarjudun long apot. Lasi la neli kachiningri padikkrim abangke la do-an atum aphanta mane non abangke la interview le pi pusitame nangpachoklem-ik long lap nangpo pulo. Dormaha noi la February, sorry, Agosto along an pen abangke akam ta nangpachoklem long nangpo. Ako dormaha ta nangpapi long lap nangpo, nangpi lap nangpo pusi neli kachiningri padikkrim-iklo CM sir aphanta. 164, 64 jon. Tangka kipi ke anuttin aphansi kehang belek ke. Adhek atum abangke lakh 2 hang-iklo, adhek abangke lakh 5 lason-iklo. Department মানুহ? তেওঁ কি হয়? Department মানুহ হয়, হ'লেও মাষ্টৰো। মাষ্টৰো? মাজতে কেণ্ডিডেট উঠিছে। আপোনালোকে যে টকাবিলাক দিছে, তেওঁ কি কৈছে? মানে, আমি আপোনালোকৰ চাকৰিটো একদম পূৰা কনফাৰ্ম হৈ যাব, তেনেকুৱা বুলি কিবা কৈছিলে? অ, কৈছিলে ছাৰ। মানে এপইণ্টমেণ্ট দি পেলাই জইন কৰিব জেগাটো মানে হ'ব বুলি কৈছে। তাৰপিছতে অলপ মানে ৰখিব লাগে, এনেকা কৈ কৈ মানে এতিয়াতো দিয়াই নাই আৰু। মানে কোনটো পোষ্টৰ কাৰণে দিছিলে আপোনালোকে? কিছুমান আছে কিবা ফৰেষ্ট গাৰ্ড আৰু কিছুমান আছে মাষ্টৰৰ। ফৰেষ্ট গাৰ্ডবিলাক কিমান পইচা দিছিলে? 7 লাখ। 7 লাখ। Master roll? কিছুমান 2 লাখ এনেকা আৰু। 2, 3, between, এনেকুৱা আৰু। ডিমাণ্ড কৰা মানে জইন কৰিব পাব লাগে, এইটোহে আৰু। দৰমহা দিব লাগে, মানে কামটো কৰিব পাব লাগে, এইটোহে আৰু। There niphai 11 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Rongtiki Hemari Ronghang arong along ta Amrit Sarovar Project Duarbagori constituency MAC mate EM Richard Tokbi ahin pen long-e kesompon. Labangso Amrit Sarovar Project long-e kesompon along Nilip Block BDO Sangpi Julie Terangpi, Duarbagori constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang, rong asar atum pen chenglok kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Labangso along rong rup arat atum aphan mathaponsi India Prime Minister Narendra Modi pen Amrit Sarovar Project dengponsi rat atum aphan lang-ok kachopangreng pen chenglok ason ason asai keklem longji aphan tangka 24 an panongponsi Rong Athe Hemari Ronghang arong along ta lang-ok kachopangrengji aphan fishery passing mate boundary wall, waiting shed, solar light la-anta pilapji pusi Nilip Block Department BDO Julie Terangpi pen pherangke athengno thanpon. Lapen labangso Amrit Sarovar scheme mate project aphan longle kipi mate land donation kipi abangphu Bormon Ronghang amethang alongle si chepekponlo puta BDO sangpi Julie Terangpi pen pachinipon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Ronghang, Hemari Ronghang arong along jitu Prime Minister Dream Project lake Amrit Sarovar, la amounting of rupees 24 lakhs scheme dengponlo. Laso aputhaksi pini laso program padolo. Laso program abangke ilitum kachinghon nai, ning kachethen nai, Education EM Honorable Richard Tokbi sir si vang pen laso foundation stone leponlo. Lasi laso excavation part abangke isi do-i, laso excavation part ke by March as per guideline ke by March angbong tang nangji pulo, lapen three layer system do-i, laso three layers along abangke plantation part dopo, lake through MGNREGA, ladak fencing ta doponpo, solar light ta doponpo, lapen la jitu plantation part abangke, plantation part jitu pulo, labangke jitu fruit bearing, mane kesere, kekok, mane jitu dak pen kaproduct ahormu athengpi dengphrang si epon nangji pulo. Lasi angdeng kethom a step wise ason do, lasonsi epon pen la excavation part tangdetlo pute nelitum through MGNREGA, through job card pensi lahai athengpi dengphrang ke eponpo. Lasi baideo labangso fruit progress pensi nelitum dak nelitum a technical block hoi pensi pura execute kuripo, lasi akam ateng pen, a progress ateng pensi nelitum payment ta dampo, UC kete photograph lahai pidet pensi nelitum mane payment abangke lasonsi padam. Nilip block pen patirpipon mate Amrit Sarovar a project. Lake Prime Minister a dream project, 24 lakhs do. Laso angbong pen Rongteke along pini inauguration mane foundation stone nangke aphansi vanglo. Lapen laso rong asor atum ale kelongdunji aphan rong asar pen chenglok, lapen akero pilo rong pen dak Romon Rongpi, Ronghang. Bormon Ronghang alangli pen laso alongle pisi. Puthot penang an ladak alongle kipi pen ajok laso community mate la Amrit Sarovar a project, dream project, Prime Minister dream project chunponpo pusi ningthelo. Lapen laso angbong dak det kalilang, Menhanse arong Arlong Chu along ta do, lapen Rongmongve block under pen Kohora along hadak abangke chengponbomlo. Lasi la longthom abangke dak Amrit Sarovar a project 24 lakhs putangte into three hisap te nangtum chinilo, la kadokave tame Prime Minister project. To laso project ke chiklo jon an pat. Isi a scheme along project lapu as per guideline do. Laso guideline ateng pensi latum klemponpo, lapen pachunponpo, apor ateng pen isi a period kithik do bo. Ko-an ba kat ani? By March pu excavation part ke. Excavation part ke by March. Ladak moning dopo, community. Plantation dopo. Plantation, kelana pen chenglok ke dak block pensi langponpo. Choro ko sa. Kedamtang There niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong, Badong Langhonjar Singnar arong along, ingdeng throksi Singnar Pator Chingthur Amei ningkan esek ameipi kapaman. Tirikam ameipi Bapuram Singnar lapen kongchunbang Debeswar Singnar atum pensi mei chepahemphuponsi mei pangchengpon. Badong Langhonjar Singnar arong along reception committee klembangpu bangphi atum dode sangsepin pen sai keklem kachepaduk-o ajok labangso amei mesen pen pachunpon. Labangso ingdeng throksi Singnar Pator Chingrum Amei ningkan esek ameipi along Nihang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya atum anta nangchetongdun. Singnar Pator atum Karbi Anglong pen chenglok prekjam ahavar along kedo atum pen labangso amei along nangchetongdunsi phutung kangtui kangdai aputhak pen chenglok Singnar Pator nangkeplang alam chethan chimumpon. Lapen lapuson Singnar Pator Chingthur Amei aningkanvang ta kapanongponverji lapen non kevangji aningkan alir acham pen asai kedengponji aphan ta labangso amei along cheparaipon pen mesen pen pachunpon. Ningnu kedo Tampe Sorkari Abong. Labangso Tampe Sorkari Abong ke nelitum lake Hithi Borwa along kenam keret lake long kali. Nelitum Singnar Pator pu isi aman do, isi aman apeng pensi nelitum aphan labangso Jaintia Recho neliphu Jisu Koida Senar mate Hemai Singnar asopo Hoba Kamar akai ahut Jaintia Recho si Chinthong Sarpo Muri Chinthong Nijang Karbi Anglong alongsi halabangso Tampe sorkari abong neliphu Hoba Kamar aphan pi pajir tekanglo. Lasi labangso Tampe sorkari abong pini Singnar Pator akhei mate akur ajon atum kan isi kachinghon nei isi asimbon lo, aning kachethe nei isi asimbon lo. Lasi pini labangso Singnar Pator akhei labangso amei along mate Singnar Pator chingthur amei along ke lahelo nelitum asimbon lo. Lasi pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.